Menanjung. Nomor 8, bolonisasi. Sabah ini mesti ditadbir oleh orang-orang Sabah sendiri. Semua kaki tangan awam di negeri Sabah mesti orang-orang Sabah sendiri. Siapa yang tidak mau itu? Betul. Masalahnya sekarang, selagi kita tidak mau melaksanakan ini perjanjian Malaysia, selama itu kita dipijak-pijak oleh itu Menanjung. Nah, ini Malaysia yang betul. Saudara Jain menerangkan tadi, inilah Malaysia yang betul. Malaya punya. Sabah punya. Kenapa itu Malaya pandai-pandai urus ini Sabah? Sedangkan perjanjian Malaysia mengatakan Malaya untuk Malaya, Sabah untuk Sabah. Kita berfungsi sama-sama, kita bikin kita punya negara bersama. Ini kita punya persetujuan. Apa yang terjadi sekarang? Nah, mana kita punya rumah? Daripada kita berada di rumah sendiri, sekarang yang terjadi ialah kita menumpang di rumah orang. Jadi perjuangan kita ialah kita mau keluar daripada rumah orang, rumah Malaya, kita kembali membuat kita punya rumah sendiri. Sokong. Inilah perjuangan kita yang paling penting. Yang kedua, tapi naik kemai. Perjuangan kita yang kedua ialah kita mahu supaya pemilu yang adil, penyelesaian yang adil untuk kita di negeri Sabah ini dan juga untuk di Sarawak ini. Kenapa kita mau penyelesaian yang adil untuk Sabah? Tiap hari kita kena buyuk-buyuk oleh Menanjung. Tiap hari, tiap jam, tiap menit, tiap saat kita kena buyuk oleh Menanjung. Macam mana? Kita tengok daripada hasil cukai kita di negeri Sabah. Dan kepada yang muda-muda, tolong ingat betul-betul ini. Perkara 4/2 dalam perlembagaan Malaysia. Ini sangat penting. Dan menyebabkan kita mesti betul-betul kuat semangat untuk memperjuangkan ini. Perkara 4/2 perlembagaan Malaysia. Dengan jelas di sana mengatakan bahwa 40% daripada hasil cukai yang dipungut di Sabah mesti dibagi kepada Sabah. Kenapa selama 49 tahun ini 0% kita kena bagi kita punya cukai sendiri? Kenapa kita dapat 0%? Sedangkan dalam perlembagaan Malaysia 40% sepatutnya kena bagi dengan kita. Sebabnya terpindah kemai ialah kita diam-diam. Pemimpin kita mengajar kita diam-diam kamu. Malu kita kalau orang tahu. Kita ambil gambar jalan buruk, kita kasih upload di Facebook, itu pemimpin marah kita. Kita buat demonstrasi sana Kibas, perhimpunan aman sana Kibas, tiada air di Kibas, pemimpin pi marah-marah. Nanti kita malu, Pak. Jangan kamu buat begitu. Nanti kita malu. Betul kan itu? Selagi kalau kita takut untuk keluar menyuarakan kita punya hak, selagi itu mereka ambil kesempatan. Siapa jadi gemuk? Pemimpin yang jadi gemuk. Pemimpin yang kita ada sekarang ini bukanlah pemimpin yang mewakili rakyat, tapi pemimpin yang memperjuangkan, mewakili kepentingan Malaya di Sabah ini. Mereka sebenarnya adalah berjuang untuk kepentingan Malaya. Mereka menjadi wakil kepada Malaya untuk menjajah kita di Sabah. Nah, tapi naik kita tengok tadi cukai 22,7 bilion cukup untuk mengaspal kita punya jalan raya di seluruh negeri Sabah dengan cantik sekali. 1 tahun pun cukup. 22,7 bilion kita punya hasil cukai. Kenapa 1 sen pun kita tidak dapat? Semua Menanjung ngap, dia telan semua. Dan kita diam-diam. Coba yang muda-muda kira 40/100 dalam 20. Lebih kurang 4 kali. Lebih kurang berapa itu? 40/100 darat dengan 22. Berapa bilion kita sepertinya dapat? Lebih kurang 8 bilion kita dapat daripada ini untuk pembangunan negeri Sabah. Kosong kita dapat sekarang. Mau terus diam-diam? Tidak. Mau berjuang? Ini kalilah. Nah, ini baru cukai. Yang kedua kita tengok minyak Sabah. Nanti saya akan tunjukkan peta negeri Sabah daripada langit kena ambil dengan kuantitas
komoditi minyak kita di Sabah, dan kenapa pati-pati daripada Menanjung begitu beria-ia untuk terus memerintah di Sabah. Ada pati dari Menanjung sedang berkuasa di Sabah, dan ada pati Menanjung yang ingin mengganti pati yang sedang berkuasa itu. Kenapa? Gara-gara minyak. Nanti kita akan tunjukkan itu peta. Harap-harap saya tidak lupa. Nah, minyak 95 ringgit daripada 100 ringgit kita punya hasil minyak. Pergi Menanjung, Mbak. Orang Sabah tidak mau hasil dia sendiri. Umpama sini Tobo Baru. Saya tahu di sini banyak getah, banyak orang berduit di sini gara-gara getah. Nah, sini Tobo. Bila kita sudah tanam getah, kita jual itu getah, pengurus si JKK dia bilang, bila kamu sudah jual itu getah, kalau harganya 100 ringgit, 95 ringgit masuk tabung JKK. 5 ringgit saya kamu punya.